Jasno ti je. Slobodno markir. Na granici. Htio budu samo tim. Pogođen. Snajper tamo desno. Bombu baci. Nemam pojma. Onda sam pogođen, bomba, brate. A bombu su bacili, brate. A? Okej, onda igram. Pogođen. Pogođen, da. Ima i gore. Prati gore, prati. Ja sam Mićo. Pogođen. Idemo sad raščinu. Ali moramo pucati gore ovog lika na prozoru, ima ih dvoje. Samo pucaj gore. Ej, čekaj, Đule! Ajde. Pogođen! Evo gdje me pogodio u pičku. Prozor. Da nije prijavio. Ja mislim sam je. Jeste, dobro je. Imamo neko levo isto nije prijavio. Jednog sam zapravo. Miksa! Miksa! Kuda da se vrati? Ajde. Pao drugi. Ajde. Ajde, pala se bojići. Pogođen! Da su gore aktivavati. Jel ih ima levo? Mislim ima. Sam.
Pogođen. Tam s ove strane. 7, 6. Jel mi trepće kamera? Pazi tu. Izvini. Otkud znam? Čisti. Pogođen. Može? Jebem ti njegov kaj sveznik. Njegove nove cigare. Gore! Dobre. Jednog sam skinuo, ono kod guma, gdje je? Ovaj kod guma desnih je pao, sad ne znam, onaj tamo, njega sam skinuo. Pogođen. Bravo. Bravo. Jedan. Prozor, pazi. Prozor ovaj strane, tuči, pazi. Ti drži ovu stranu, ali ide na ove niže gume, da ne izviriš kroz. Pogođen! Pogođen. Nema veze. Kraj. Pogođen. Aha, izvini.
Pogođen. Idu pičku. Aha. Znači skroz drugi zid. Onaj šank desno, na samom ćošku. Dole kod onog... Vidiš da je gađa me? U malog zaklona na desno. To, ajde. Aj, crkla mi baterija u pičku mati. Daj, Može. ajde. Stop. Šta je, nisi pogledao? Pravo iza vrata. Upadite zakon. Pazi, desno ide. Mislim, ne prijavljaju kogod daje. Pazi vamo, pazi vamo. Čuj prozor odavde. Ajde, ajde. Pogođen! Ima još jedan. Bravo, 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 samo čuvaj. Čuvaj ti malo, čuvaj tamo na onaj ulaz. Ne smije da uđi. A sad pogodio smo ljudi, ovdje 7 puta smo ga pogodili. Baš ja gleda da ne povođu. Vi gledaj, s ove strane prozor tamo. Bomba. Nešto me vrati pogodio. Evo ih. Pazi, pa čuči. Ne dajte mi tamo prozor. Pazi, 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 znači probali su levo da prođu. Ima ih iza vrata levih tamo na sredi, ono. Dobre. Bek! Nisi ja pogodio, a nisi mi rekao Benk. Nisi pogodio, ja sam mi rekao Benk. Mislim da je sad čisto. To je to. Ajmo, šibaj. Šibaj, bre. Kraj. Vrati kraj. Da, da. A eto, malo kad sam svojio. 5, 4, 3, 2, Tebi, ti si, aha. već ti sam.
Desno, pazi desno. Pazi desno. Znači imaš ga desno. Pogođen, pogođen. Pravo, pravo. Pogođen! Jedan je skinut. Ne vidim ih. Pogođen, pa moji gađate me, jebate koji put više, u pičku materinu. Ja nisam, brate, da znaš. Pa ne znam ko je. Ne, nisam sigurno. Izvini. Levo, levo.